Check umdala lokuthi uphosela kangangani ntwana. Yamorha tayiteng. Umbona uphosela njani? Yo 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 yo. Hey, ntwana. Yazi ngicabanga nje ntwana. Bambe ngalezo dume ngazo boy. Bambe ngalezo dume mkhuzele ntwana. Njenga nje ngithatha indamo ngisiphosela ngakuwe. Shadow. Ngithokoze JABU anangambala sihlanganiswa nguye lapha ke uJantshi ahlezi ngehodlweni kwabo kwaNtuli. Uphethe lapha ke iplate yakhe lapha ke ngamadola phosela kokuthoma lapha ke ichachacha ngemlonyeni lingukulihlephula libonakala liqinile. Wagoma lapha ke ngeacha mengo ohlatshazisweko phethe nekomtshane tiye lapha ke ngesinceleni akhe sibone nange ibandameze emlonyeni yahamula asikhona ukufunyana kudla ginya godu ujantshi ihlandla lesibili mabili kujantshi lize ngehlangothini lamatshatshatsha asazi wasela nani lapha ke ncenye kwangasikhambeleni ngathi ibhostiye kwangayitiye akhe sibone gandelela ngamandla nakachebako lapha ke cheba ngapha nangapha amahlangothi woke lapha ke weplate nanki ujantshi aginye ujantshi phosela ngemlonyeni ihlandla lesithathu. Nokho-ke nanyana aqinile nje kodwana uhlafunya kunjalo ujantshi uyacimeza nokucimeza lapha-ke uhlafunya igandelela umswekhethu akhe sibone uqala ngapha uthoma ukunyenya mva nje umlomo sesuthuthuma lapha-ke ngathi wezeswe ngamafutha epehla akhe sibone ubonakala suthi-ke ke nokho-ke wenzani ukhupha i-atsha lapha nanke akhe sibone uyasikima kwanga ubandamela nganeno ngakumabona kude kangujantshi.